Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Дорын пукон режимез чаклан сярысь табере омырысен верало. Туннэ нуналысен Алнаш но Грах ёросъёсын спасательёс ужазы куто беспилотникъёсты. Кык поллы йылӥзы ужтэк кылемъёс Удмуртиын толэзь ӵоже, но ваньзы соос пӧлысь 13 849 манетозь будэтэм пособиез басьтыны быгато. Шаерамы Быдӟым Атыкай ожлы сӥзем синпелетъёсты выльдон уж азьланьтӥське. Туэ одно тупатоноосыз объектъёс 300 луо. Куинь адями сю 13-ез 99 баллы гожтӥзы туэ Бадӟым удмурт диктантэз. Верало, кытысь но ку тодматскыны луоз йылпумъянъёсын. Дорын пукон режимез чаклан сярысь табере омырысен верало. Туннэ нуналысен Алнаш но Грах ёросъёсын спасательёс ужазы куто беспилотникъёсты. Соблюдайте режим самоизоляции. Лобась техника дорын пукон режим сярысь туж вылысен, 150 метр кемысь ивортоз. Но спасательёс пусъё, со ваньмызлы кылымон луоз. Беспилотникъёс ёрос центръёс вадьсын лобалозы. Аппаратъёслэсь ужамзэс куазья тупатозы, зол тӧласькиз ке, соосты омыре уз лэзе. Нош Ижкарын дорын пукон режимлэсь быдэсъяськемзэ волонтёръёс чаклало. Карын кӧня ке группаос кылдытэмын, соос Ижевске элькунлэн палэнысьтыз вуэмъёсты чаклалозы. Адресъёсты асьсэос адямиос сёто. Каре пырыку соос нимысьтыз кылдытэм анкетаосы ивор гожто. Тодады вайто, 20-тӥ оштолэзьысен Ижевск шаерысь мукет каръёс сямен ик городэ пырон-потан куронъёсты кужмоятӥз. Шаерамы мукет улосъёсысь вуэм муртъёс 14 нунал ӵоже дорын пукон режимез одно ик чакланы кулэ. Нош волонтёръёс куронъёсты тӥясь муртъёсты шараязы ке, ивортозы полицие, соку соосты административной кыл кутонлы кыскозы. Режимез тӥям понна штрафъёс 500 манетысен луозы. Штрафъёслэсь быдӟалазэ юнматӥз элькун парламент. Ужкагаз улонэ пыӵаны кутскоз 30-тӥ оштолэзьысен. Озьы дорын пукон режимез чакласьтэм муртъёс 500-ысен 2000 манетозь штраф тыроно луозы. Нош мукет улосъёсысь вуэм но карантинэз чакласьтэмъёс — 3000 манет. Тыриськонъёс кык поллы 5000-озь йылозы куронъёсты кыкетӥзэ но солэсь трос пол тӥясьёслы. Кык поллы йылӥзы ужтэк кылемъёс Удмуртиын толэзь ӵоже. Сыӵе адямиос пособие басьтыны быгато. Оштолэзьысен та тыриськон Урал коэффициентэз лыдэ басьтыса 13 849 манетозь будэтэмын. Но таӵе пособиез ваньзы басьтыны уз быгатэ, валэкто ужъя но мерлыко политикая министерствоын. Нырысетӥ курон уж ыштэмын луыны кулэ южтолэзьысен, нош центре вазиськемын оштолэзьысен. Туннэ нуналлы сыӵеос 15 000 пала ни. Лыдпус ортчем толэзьысен ӵошатыса кык поллы уногес. Гражданин должен был состоять в трудовых отношениях, то есть его отношения должны быть легализованы, записаны в трудовой книжке. Вот именно в отношении этих людей, независимо, есть там условия соблюдения наличия 26 недель, то, что отработанных к моменту обращения в службу занятости, нет этого, какой размер заработной платы был, может быть, он даже где-то и не давал бы возможность получить максимальное пособие, а был бы чуть меньше. Но вот используя эту норму 485-го постановления, для этой категории граждан с 1 апреля по 1 июля предусмотрен максимальный размер пособия. 13 849 манет басьтӥсь муртъёслы чакламын мукетыз юрттэт но. Соос котькуд нылпизылы быдэн 3000 манет басьтозы на. Нош мукетъёсызлы, азьвыл ужамтэ адямиослы яке ужбергатон удысэз уретэм муртъёслы, 1752 манет басьтозы. Со тужгес ӧжытэз пособие луэ. Пичи Пурга ёрос эмъюрт туннэ берпуметӥ нуналзэ карантинын. Тодады вайытом, ёросын коронавирусэн висись шараямын вал. Со луыса эмъюртысь кык ёзэтъёс, терапевтической но педиатрической, ворсамын. Кык арнязэ больницаын улоно луизы 18 эмчиос но ужасьёс, 50 котыр висисьёс. Соослэсь мылкыдзэс ӝутыны тыршыса нуналлы быдэ жингыръязы, кузьымъёс ысъязы, тау карон кылъёссэс веразы ёросын но солэн палэназ улӥсьёс. Туж милемыз поддерживать тӥзы милям калыкмы районысьтымы. Огшоры адямиос, милям висисьёсмы, туж тау карыса, кудӥз бӧрдо телефон пыр но. Пасха нуналэн одӥгез кышномурт милям Курегысь табань пыже висисьёсмылы но, милемлы но. Каждыез кыӵе ке но подарок лэзе, сиён лэзе ческыт, ужаны но капчигес. Некытчы но потаны уг лу бере, ми ӵогамын. Мылкыдмы умой луэ, и дальше ужаны но, юрттыны но адямиослы. 1500 пала семьяос доры «Поддержка» ӵектос улсын сиён-юонэн юрттэт вуттэмын. Тодады вайытом, акцилы 30-тӥ южтолэзе кутскон сётэмын вал. Туннэ нуналозь 25 сюрс пала куриськонъёс вуэмын. Юрттэт чакламын трос пинал будэтӥсь, уксёлы шугъяськись семьяослы, огназы улӥсь арлыдоослы, ӧликсэослы, вируслы луыса ужтэк кылем муртъёслы. Соослы юрттыны бюджетысь уксё уг висъяськы, быгатэмзыя шаерысь ужбергатӥсьёс, предприятиос коньдон висъяло яке сиён-юон вутто. Та нуналлы юрттэт дасяло эшшо 8 сюрс семьяослы. Удмуртиын азьланьтӥське сюресъёсты лэсьтон ужъёслы дасяськон. Та нуналъёсы лэсьтӥськисьёс тыршо Воткинск ёросысь Верхняя Талица гуртэ нуись сюрес вылын. Сое мийым лэсьтыны кутскизы вал, йылпумъялозы туэ шуркынмонэ. Ужасьёс али ву гумыос тыро, люкетӥсь будосъёсты корало. Нош сюресъёсты выльдон-лэсьтон ужъёс быдэс элькунын кутскозы 1-тӥ куартолэзе. Чакламъёсъя, куартолэзьлэсь вазьгес Ижкарысь сюресъёс вылысь разметка лэсьтон борды басьтӥськозы. Кар тӧро Олег Бекмеметьев пусйиз, мийым та ужлэн ӟечлыкез туж улӥын вал. Та ужпум трос шугъяськонъёс вайиз водительёслы но. Соин туэ куронъёс кужмоятэмын. Подрядчик али уж борды кутскыны дась, но урамысь температура 5 градуслэсь улӥын луыны кулэ ӧвӧл. Али кык но ӝыны возиське. Со сяна, чаклано омырлэсь мускытсэ но, со 75 процент котыр луыны кулэ, али 88. Шаерамы Быдӟым Атыкай ожлы сӥзем синпелетъёсты выльдо. Огъя шаерамы 1000 пала мемориал объектъёс пусъемын. Ваньмыз соос чаклам утялтэмез кулэ каро. Но туэ одно выльдоноосыз пӧлы пыртэмын 300-эз. Тупатъян ужъёс пумозяз вуо ни Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорысь скверын. Татын 1-тӥ куартолэзёзь асфальтэз, бордюръёсты но тубатъёсты выльдыны кулэ. Но лэсьтӥськисьёс оскыто, ужъёс азьлогес быдэстэмын луозы. В данный объём у нас входит укладка новой брусчатки, 600 квадратных метров. Также подрядчики перебирают старогоднюю брусчатку, то есть выравнивают подстилающие слои. Площадь ремонта старогодней брусчатки 1200 квадратных метров. Также в объём работ у нас входит асфальтирование тротуара, который у нас проходит вдоль улицы Лихвинцева, 640 квадратных метров. Нош ёросъёсысь тросаз гуртъёсын, кылсярысь, Дэбес ёросысь Нижпыхта поселениын, синпелет котырын ужъёсты быдэстӥзы ни. Элькунысь висъям 167 сюрс манет кошкиз плиткаез воштыны, солдатлэсь вылтуссэ тупатъяны, кенерен котыртыны. Нимысьтыз уж быдэстэм Бадӟым Атыкай ожын бырем землякъёсмылэсь нимъёсыз берыктон понна. Памятник бордысь списокамы 60 нимъёс ватсаськозы. Фронтэ кошкизы 1000 пала адямиосмы, но бертӥзы туж ичи, 300 пала гинэ. Нимъёсын плитка дась ӧвӧл на, но 9-тӥ куартолэзьлы со вуоз. Нижпыхтаен сямен, та дыре выльдӥсько на Турнесысь, Сюрногуртысь, Уйвайысь, Тыловайысь, Кыч гуртъёсысь синпелетъёс. Адӟем карымон луиз Яр ёросысь Бигра гуртысь памятник но. Ульча но шулдыр луиз, калык но шумпотэ, пусъё татын. Кема дыр уг кыльы ни Вормон нуналэз пусъёнозь. Бигра гуртысь быремъёслы сӥзем синпелетмес выльдыны кутскимы вазьгес ик. Ужъёс быдэстэмын вал ни оштолэзьлэн нырысетӥ нуналъёсаз. Выльдэмын памятниклэн шор сюлэмыз. Котьку аре кулэ ӧвӧл ни выльдоно, кема чидалоз. Туэ Быдӟым ожен герӟаськем синпелетъёсты выльдыны элькун бюджетысь 70 миллион манет висъямын. Валамон, вань мемориал огъетъёсты тупатыны, соос Удмуртиын 1000 пала, коньдон тырмыт ӧвӧл. Соин туэлы быръемын ӝегатскытэк выльдонэз кулэ карись 300 памятникъёс. Борис Петров, Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Тямыс автоклуб, виртуальной зал, крезьгуро школаослы но колледжъёслы выль инструментъёс. Та уж ӧжытсэ маин выльдӥськоз лулчеберет удыс туэ. Крезьгуро инструментъёс басьтыны туэ 36 миллион манет висъямын. Соос ваньмаз сямен дышетсконниосы но колледжъёсы вуозы. Со сяна, ёросъёсын возьмало автоклубъёсты но, басьтыны чакламын тямыссэ. Нырысетӥзэ инвожое возьмало. Мукетыз бадӟым ӵектос Воткинскысь Пётр Чайковскийлэн музей-усадьбаеныз герӟаськемын. Виртуальный залъя 1 миллион Воткинск карысь Пётр Ильич Чайковскийлэн музеезлы коньдон тоже татчы вуэмын ини, али электронной бюджетын договоръёс, соглашениосыз йылаз-пумаз вуттӥськомы, и коньдон кайта арня вискын тоже кошкоз ни учреждение. Бадӟым удмурт диктант акцилы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Эскеремын 600-лэсь ятыр ужъёс. Куинь мурт диктантэз янгышъёстэк гожтӥз. Пӧлазы ӧжыт ӧвӧл 99 балл басьтэмъёс но. Кинъёс со визьмокайёс, ку но кытысь тодыны луоз. Люкам баллъёсты вералоз Вероника Ваулина. Тани, кылсярысь, вань 87 аресъем Ермолаева Зоя Мироновна, Балтач ёросысь гожъясь, но мон шуысал, солэн йылпумъянэз но туж умой, 88 балл. Диктантэз гожъясьёс пӧлын, оло нош, вань бадӟымгес аресъем муртъёс но, верало радъясьёс. Уго куд-ог гожтэтъёсын арлыдзы пусъемын ӧвӧл, вань сыӵеос но, кин ужзэ ӧз но келя. Со герӟаськемын пӧртэм мугъёсын: я почта ӧз ужа, яке ас понназы гинэ гожтӥзы. Эскерисьёс оглом 600-лэсь ятыр ужъёсты учкизы. Шумпоттытэ таяз радэ акцилэн географиез. Диктантэн гожтэтъёс Удмуртиысь сяна вуизы бускель улосвылъёсысь: Татарстанысь, Башкортостанысь, Пермь шаерысь, озьы ик вань Москваысь, Санкт-Петербургысь, Ханты-Мансийскысь, Дагестанысь Махачкала карысь. Пыриськисьёс пӧлысь куинь мурт 100 балл басьтӥз. Со Дэри но Алнаш ёросъёсысь визьмокайёс. Нош 13-ез 99 балл люказ. Ваньзы соос удмурт кылъя дышетӥсьёс луо. Тросгес янгышъёс пунктуациын: вунэтэмын яке мултэсэн запятой пуктэмын. Озьы ик пусъемын ӧвӧл вводной кылъёс, шараязы диктантэз эскерисьёс. Колчаклэн нимыз гожтэмын пичи букваен. Прокопьев фамилиез пӧртэм сямен гожто, Прокофьев но со вань, гожтэмезъя небыт пустэк но, пӧртэм-пӧртэм вариациос татын адӟиськизы. Эшшо мар пусйыны луоз. Туэ мон шуысал, ӧжытгес янгышъёс прямой речез гожтонын. Бадӟым удмурт диктант акцие пыриськисьёс асьсэлэсь баллъёссэс учкыны быгатозы удмурт диктантлы кылдытэм сайтын. Отын ик диктантлэн текстэныз но тодматскыны луэ. Котькудӥз гожъясь электрон амалэн сертификат басьтоз. Сертификат сётыны быгатомы электрон амалэн котькуд муртлы. Сое басьтыны луоз озьы ик интернет пыр пырыса, udmdiktant.ru сайтъя. Асьтэлэсь нимдэс-тулдэс гожтоды, пусъёды, но тӥледлы система сётоз баллъёстэс. Та югдур воштӥськиз ке, быгатомы сётыны 90 баллэсь трос люкам муртъёслы кагаз вылын сертификат. Басьтыны луоз йӧскалык политика министерствоысь. Вылӥ баллъёсын гожъясьёсты йӧскалык политикая элькун министерстволэсь кузьымъёс но витё. Диктант гожъясьёс басьтэм баллъёссэс тодыны быгатозы вуоно арняе ини. Соку сайтэ интыялозы вуэм ужъёсты. Нош мылкыд карисьёс асьсэлэсь удмурт кылэн герӟаськем тодон-валанъёссэс эскерыны быгатозы на онлайн-тест пыр. Со удмурт диктантлэн сайтаз интыямын. Та дырлы тестэз ортчиз ни 200 адями. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош «Куара» огъин удмурт кылын подкаст лэсьтон уж борды басьтӥськиз. Выль ӵектос «Ныло-пиё» нимаське. Сӥземын со пинал будэтонлы, анай-атайёслэн но нылпиослэн кусыпъёссылы. Ӵектос йӧскалык политикая элькун министерстволэн юрттэмезъя быдэстӥське. Капчи-а туннэ луыны анай-атай, но утчалом валэктонъёс со юанъёслы, кудъёссэ ми азе пукто нылпиосмы но туала улонлэн куронъёсыз. Подкастлы темаос ми быръимы анай-атайёс пӧлын юалляськонъёс ортчытыса. Озьы, кылсярысь, ми вераськом, кызьы дышетоно нылпиосты мылокыдо юрттӥськыны, кызьы сэпсэ валаса радъяны нылпиослэсь интернетэн но гаджетъёсын кусыпсэс. Оглом гожтэмын луозы вить подкастъёс, аудиокенешон 20–30 минут ӵоже кыстӥськоз. Экспертъёс луозы шаерысьтымы тодмо адямиос, нылпи будэтон удысысь ӧнерчиос, визьнодасьёс, психологъёс. Та дыре «Куара» огъинысь егитъёс сценариос бордын ужало. Чакламзыя, удмурт кылын подкастъёс гужем дась луозы. Нырысетӥез онлайн сюан ортчоз вуись шутэтскон нуналъёсы Ижкарын. Я лично считаю, что зачем это нужно. Обычное, простое. У меня на работе все такие носят. Али вуоно кузпалъёс аспӧртэм сюанзылы дасясько. Альберт но Ирина оштолэзь пумын кузпалъяськыны кулэ вал. Но та вакыт ЗАГСъёс регистрациосты уг ортчытъяло. Но егитъёс та нуналзэс берлолы кельтэмзы ӧз поты. Соосты ӟечкыланы быгатозы вань мылкыд карисьёс. Уго аспӧртэм сюанэз адӟыны луоз одӥгаз видеохостингын. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.